Okay, nchinja muri studio ryambere ndibuka uko navyibaza siko nabisanze. Narinzi navuga ati ndiko ndarimba abantu kandi agandishika muri studio bonyene cyangwa bita cyabihera sivyo ariko bashitse ndabiri yashu hama navuga ati mana shoza ariko icyanangaje n'ukuntu nagiye mseshambye ati wamwa ni ryambere uririmvye babishura antuko mu ngene yagira ubwoba kintu cyose ari cyambere gikoze. Ehera bakunzi banyishu media kuri microphone muri kumwe na Nice Behind camera turi kumwe na Bobo umukameramani wacu reka mvuge hase kuko niwe asigaye muri nyishu media ari umukameramani umwe asigaye azana amasanamu meza ndazira mu commentaire basi muzi muragerageza mumushiramo kugira mumuhe ikintu citwa inguvu na support. So bakunzi banyishu media ndabakunda sana kandi ndakuramukije bivanye naho uherereye bivanye n'umwanya urabe kigano. Good morning cyangwa good afternoon cyangwa good night my people ndabakunda sana. So kuna mwanya turi kumwe n'umudada wanyu umuntu mukunda cyane amitwa Ange Moha umwigeme wanyu mukobwa wanyu afite talent imwe iteye ubwoba nuko gusabuza ikintu citwa support. Ariko uno munsi sinatangajije nije nakunda kumurunda ati Ange Moha bakurondeye byagenze uko hari umuntu agukeneye ibintu nk'ibi ariko uno munsi Ange Moha niwe yandondeye avuga ati nice ndakene ko tuyaga I don't know ashaka ko tuyaga ku bintu nk'ibiki lakini mimi nishakwa dadasutwa my fans ilifo kenda mumirize numve Ange Moha kine ko tuyaga ikintu nyabaki ikintu iki ndabakunda sana reka tumumvirize umwigeme wanyu umukobwa wanyu umudada wanyu afise talent rikaraza fresh kandi avuga ati uko ndakenda supporting Ange Moha sanga basi inbox avuga ati nice please ndakeneye kuno ndabakunda muradu supporting so Ange Moha biti Fresh mani sinabwa kurebe fresh gusa cyenda kuraba maso waberewe thank you. Okay ndamukiza ko abakunzi bawe n'abakunzi banyishu media yabo bukoze so bakunzi banyishu media mu cyero canyu ndabaramukije kirabe barakuramukije yes bakunzi banje nabo nyene ndabaramukije cyane. Okay so Ange Moha nguno musi sinzi ikintu cyabaye nje naho ndakuronda avuga ati ngo anene yakurondeye cyatakurondeye byagenze uko leo the first time wandonde why wandonde ushika tuyagiki sinatahura none. Okay, nakurondeye today ngo tuyage ku bintu by'abastar like ibintu vya management ibintu vya entertainment like za bango flavor ibintu nk'ivyo. Okay so reka tutaraga kuvyo bintu bonza kwaje wewe ubu ku muziki byawe bifashe gute ni kintu nyabaki uri kurategura muri 2023 uvuga ati ngoma ndahatwike baka muri 2024 uvuga ati ngeze ku gwego Ange Moha ahantu hose arenganye uvuga ati ewe ni Ange Moha ndamuzi ndamubona kuri YouTube ndamubona hana so ikintu twategura mwaka ni ikintu ciza cyane. Okay bankwikana barabona amakava hari indirimbo ngirensore vuba cyane abashikamo baca ariko barayino baragira gute barayikora neza kugira ngo uzoze iryoshe cyane gose. Okay so uri kurakora indirimbo iyo ndirimbo izo bari yo wenyine cyangwa ni featuring? So ni indirimbo like indirimbo yanje akaba ari no wafashije yitwa Fabrino indirimbo yitwa My Love vuba irabashwaramo. Yes ni uvuga ati vuba irabashwaramo tuyitege mu kwa gatatu two turinjira cyangwa mu kwa kane cyangwa mu gatanu numva nta bintu zo gutevza abakunzi nyene irabazamo. Okay so nta tariki ndi bazavuga kuko bavuga ati hari ikintu bavuga mu gisoro impango se matumizo shaka kuvuga ati izo bonko ko nibibe nkuko. Yes okay gusa Ange Moha we uri mu bakobwa muri industry urashaka gufocusinga n'ibintu by'urukundo why abantu beshora kurondera ubu amabipe menshi yabaye kuri jewe mu message ko ati nice fashion nimero ya Ange Moha ariko waranyase uvuga ati atari umuvuga ati ko akeneye kumfa supportinga atavuga ati akeneye kumfasha iki nta nimero yanje shaka yo gutanga ayo ati ko ngo namukunze Ange Moha shaka ndukundana ibintu ngo sintange nimero why udashaka ibintu by'urukundo uri wowe nukomeye numeze neza warakorokewe byagenze gute? Okay kimana babwira kwanza ico kiba ndakunda ko ndumunsi ufite umutima none urafise ikintu bakubajije ariko okay ndabwira ikintu kimwe iyo umuntu umukeneye biragoye okay wenda ukenze uvuga ati ndawukeneye sivyo sinzi nice ndakeneye avec projet ikintu kanaka y'ubuzima twubaka umuryango kujye basanzwe babikora abandi ariko uje wisunga akazi kiwanje mari umengo wagurubuje ko nyicira akazi ibintu vyambaye bitajana urukundo nakazi Yuko yakazi kamaze kuja mu rukundo hamwe faiblesse ikomeye cyane. Umva wovuga ati yuko uyu mwanya uri kurasa urafocusinga no muziki nta bintu by'inkondo. Nta mpamvu yo kwibabariza ubusa like
none urumva uvuga ati yuko uri umuzaifu cyane mu rukundo akuvuga ati yuko sinajya mu rukundo ndagwa hasi mu muziki oya ndiyemera ariko hari ibintu mu muza bidafatikanya kandi noneho ikintu cyose ntagira kimwe kitagira stress ya kiragira sesi none turabye nk'aba Satbi ba Benice ko akundana karose bakora umuziki kandi urukundo rwabo rumeze fresh turabye example nyinshi twotanga kandi ni kuba star bavuga ati ko barakundana ariko ibintu byabo bimeze fresh nice kuri yo question nibaze ko umuntu wese afite amahitamo yiwe y'ubuzima uvuga ati ndahisemo iki ko kizongeza aha naje nashobora ati ndahisemo iki nzokujamo hageze so je hari ikintu nkunda no kwibaza reka manzi nakikubaze wowe kubera iki muge abantu babasani abantu bavuga ati muraririmba naho noraba guhera kwa Big Fizzo bande ba D1 bande abantu bose bavuga ba Dramati abantu bose bavuga nta mustare ndabona wo avuga ati ararimba imiziki arakundana n'umustare avuga ati ngo arasohora amafilme wayi ni kubera iki nimukunda abantu bavuga ati nta kintu ndabona nyama bahari ni bakiye bari batatu bane urumva imharugo kubera iki ibintu mutabikora nakubwiye umusagira amahitamo yo ariko kuri ico kigeze kugwe kwishura ko umuntu abafise umutima avuga ati yimfa ko nkoruko ariko ikintu kimwe novuga abasaye turakwiye ico novuga gufashanya muri byose support irakenewe support ko bisigura ngo umuntu akina umupira arakwiye gufasha uririmba akwiye gufasha ukina film kugira ngo ejo tugere aho dushaka kugera twese okay pause gatoya Mungu we okay Ange Moha uravuga ati nibyo abantu ubwo ati ko nawe ukina umupira supporting ngo ati araririmba navuga ati muri Bongo Flava muri movie ibintu nk'ibyo basupportingana okay turabye kuri wowe ukunda kubona bacere mu gatotosho ubu ufise umwana no nta mwana ufise urubati yes nubatse nice nisha ndasutwa nisha kwa kacha juba ba diaspora shanda kujya mama uko mtumashala cyangwa nabyo niho rugenda mukiyukibona bisigura ko yashitafise iki je mfise ingorane wamburira by'inkunda ariko umega nabyo numva gusa nibisanzwe wambwiye ati umuntu wese afise amahitamo ubwo ati ku bintu by'inkunda n'umuziki wawe ntabyo ujamwo ni uko nanje bunamaze kuvuga ati nice I am single ubu ibintu by'ubusa kandi kindi kintu naco hariho ubuzima bw'umuntu butaba bukwiye kugaragara kuri kamera nk'uko ubuzima bw'umuntu baba buri private ubuni ukwiye kuja public sivyo nakubwira umunsi gamahitamo yiwe ni wabona umuntu akubwiye ati ndafise umushushu ndafise ibiki kwa sivyo nivyo bayahisemo kuvuga muri uwo mwanya avuga ati birakenewe ko bija mugihe barako bitarakenerwa nta mpamvu none urashaka kuvuga ati ko nawe ufise umwana ukabimpisha kuri abari imbere oya uko nukuri ivyo nshaka guhisha sindabikubwira sindavyishurako cyangwa urashaka kuvuga ati ko nani Ange Moha rubatse ariho ko ari imbere ya kamera akavuga ati no umva nakubwiye iki kintu cyose nico umuntu ahisemwo sivyo nta mpamvu yo kubesha ahubwo ko nabesha fanihorera habwa ati so ni private yanje ariko nyuma nabwiye ngo ntawo hari nuko atawo hari okay so Ange Moha wibutse ndibaza si igihe kirekire cyangwa umwanya muremure urenzeho wibutse we watanguye nko kuririmba ryarubwa ati ko je ninje muri studio the first time ninje muri studio winje gare so ninje mwakoheze mu 2022 cyangwa 2022 niho winjira muri studio yes ngira ubwa mbere ukinjira muri studio wabonye bimeze gute okay ncinjira muri studio ryambere ndibuka uko navyibaza siko nabisanze narinzi navuga ati ko ndiko ndarimba kandi agandishika muri studio bonyene cyangwa ubita cyabihera sivyo ariko bashitse ndabiri yashu hama navuga ati mana shoza ariko icyanangaje n'ukuntu nagiye mseshambye ati wamwa ni ryambere uririmvye rabishura antuko umuntu nyene agira ubwoba kintu cyose ari cambere gikoze okay none nani he Ange Moha tuvuga ati wowe uvuga ati ufise indoto nyaba kuvuga ati ko jewe shaka sinashika hano nkaha ntushaka nzogera ku rwego ru nkora ibintu nkibi nkubitse ma stage ngiye kuri stage abantu bose undirimbe bose wati ye Ange Moha Murashobora so ku muziki wanje ico nifuza ndashaka umuziki wubaka ikindi kintu biragesha kumva umuntu ngo umuririmbyi afise novuga societe kanaka imwitirirwa benshi bafita nk'ubuvoyu benshi bafita nk'ubumaraya ku bakobwa surtout ariko il faut ko twerekana ko umuziki ufite ikindi kintu ushobora kuvyana mu gihugu nicyo novuga okay ego icyo nico vubatse gusa wewe ndabati haje uhora bwati je nafise indoto nkanje Moha ndinje muri studio shaka nkubitiye indirimbo ubukene vuga ati ishike hehe ishike ijo bati dovuge mu Rwanda hehe umviriza okay ndafise indoto je Ange Moha kwekana ko abakobwa dushoboye cyo mbere nta muntu umwe yigera yumva ko umuziki wo guma hari ifo ko umuntu wese yifuza ko umuziki uzunguruka sivyo
ifoko twekana kwa kuvuga ngo dufite ikintu dushoboye ya abakobwa turashoboye ariko hari ikintu umuntu yigeze kumbwira ati abakobwa buri industry kuduga biroroshe ariko kumanuka kujya kumusenyi uri kurava mu ibene ico kintu nico cyangwa kiva kuki kuko turavye nk'abashana queen bande abantu bose bagiye bagenda baravuma ariko kuno mwanya kuko ati ngo rikura uri kuramumva avugwa ku marezo sosiyo bimeze uko agumara gusa ryazina yigira kubaka ariko kuno mwanya kuko ati uko ngo ameze uko nawe niko umenga bizokushikira so siko biri nakubwiye umusigira amahitamo y'ikintu imba je ninje ahantu hari umuntu avuga ati je ngiye mu kuririmba kubera ko nikeneye hit Wanda vuga ati ukuririmba ni impano yanje twizontunga ukuririmba bivuye nuko umuntu afashe ikintu kimurimwo ni n'umwanya muto mu guconona ego reko ntunyishuye mvuga ati yuko umuntu yanyibwira mbwira ati abakobwa bo muri industry kuduga araho ati baguhaye twasomene umugwa ati ngomba kumanaging wewe hasi no hejuru ukubita akazi kaja kuri YouTube channel yawe kuduga mani uduga n'amasaha kuma stage yoganuka kubita bano tukabati shosho ariko kumanuka umanuka kujya kumusenyi uri kurava mu ibene ndakunda kwibaza why ni impamvu nyabaki abakugatomeye kuko nta muhungu ndabibona kuno nta muhungu ndabibona umuhungu aduze mani aduga ahubwo ati amanutse nuko aba habaye ibintu nyene b'amabifu ibintu nk'ibyo ariko kubige ku bakobwa ariko reka fatire muri industry mwege muri rimwe kuko se wa journaliste nubwo ati no mbiri ndabwira kimwe okay hari ikintu kiba like hari ikintu kiba koma accident sivyo kuko nyimba abashore n'abatakivugwa canke abandi bari kuravuga bisigura ko hari banatasha kandi bagihagaze okay aho nyene sawa banatasha bwati banatasha baracahagaze bagenje bwati ni bajya bafise amafaranga aje amafaranga yabo ni yavuga sijyazi najya bwati yavuga cyo bya bikorwa byabo bafise how bisigura bien ya man jende umuntu bwati ndavugisha ukuri normal like ukuri kurababaza ariko umwanya kurakira okay kuri ico tudacaye igeno hino kuri ico umuntu bivuye nuko yitwaye sivyo mukavuga ati ndashaka ikintu kana kawugishikako bisigura ngo nubavuga ngo ushaka gutora intebe iri hariya hashobora bitwaye ivyo ukura tsitara ko nga ufata amaso yakasha kuri keke ushaka gushikako hamukagishikako okay oshobora ati ndashaka njyamira ko nugenda uratitara bakushike ifo kuraba ikintu ukarondera je nico novuga ko cyo umuntu yicunga amakara kagwa mu byo okay aje muhango ndaguhe akantu kamwe ko bwati ko ngwanda gupime wene bwati ko we difference office office ide cyangwa uravuga ati ndafise inengo mu macikeko aje muhango aha no hajya hariho umuriro nanyumviritse umuriro waka kurenza igipimo wewe uvuye uracari ngaha uri kuragenda ushitse hagati wumvura rushe ujya muriro hajya rero wati uciye waka dabro wosubira inyuma cyangwa urabandanya imbere ico kibazo ntitwa kirimo code ati ujya muriro hajya ushitse hagati na hagati go mu mari ariko hari imbere uciye waka double ndakubaza ibibazo kimwe imuvyeyi sivyo imuvyeyi afise inda abazi ko azovyara kandi abazi ko azovyara babaye sivyo icyakora yirengagiza umubabaro azogera mu kuvyara ariko akabona ikibondo okay turaharira sawa unyishure neza gusa ndakubwiye ati banza unyishure hajya urasubira inyuma cyangwa urabandanya imbere ubandanye kujya muriro uri kurakada double navuze n'amahitamo umuntu avuga ati je ndemeranche ariko nshike hari nikibaho none thank you so much my sister abakozi b'Inyishu ndabakunda sana ndabakunda cyane ndibaza murabona umukobwa wanyu afise inengo ashaka gushika kandi avuze muri industry arabivuze tugira ikintu cyitwa support tugira ikintu cyo kwati tuze turashigikiranira hari ikintu nico kintu ngunda kukibona kubera ko umuririmbyi avuga ati je ndaririmba music uzorabe abantu bakina amafilme uzobona postinga link y'umusani ariko nta musani nka Big Fizzo bande uzobona postinze ngo link ngo y'umuntu akina film cekere muracitegereza why rero bintu bimuba ariko umuntu avuga ati ko je ndakina film nka postinga link y'umusani ariko ta musani yo postinga link y'umukinyo wa film so the fans ikintu ginewe na comment yego ati nice aha wakoze nabi wari gukora ukunuko ndabakunda cyane kuri support yanyu muko murama umunsi na comment zenyu muko muratanga utarakora subscribe kuri channel yacu genda ukore subscribe turakeneye na share comment ndabakunda cyane so bobo izimeze kamera ndumiwe